Мира Хотелашвили Инал-иԥа лнапы иҵылхыз ашәҟәаҿы иаарԥшуп ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны, 1864 шықәса рзы аԥсуа аҳра аԥыхра ҟалаанӡа Аԥсны аҭоурыхи аԥсабареи ирызку иаазыркьаҿу ашәҟәынҵа. Аусумҭа, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, арҵаҩцәа уҳәа рхы иадырхәалартә еиқәыршәоуп. Мира Константин-иԥҳа лҩышьа ҳдыруеит, лҳәашьа ҳдыруеит, лықәгылашьа ҳдыруеит, аха сара исҳәар сҭахуп, абри ашәҟәы аԥхьара рзымариоуп ашкол хәыҷқәа инадыркны аҭоурыхҭҵааҩцәа рҟынӡа, астудентцәа рҟынӡа. Иалшозар, сара сгәы иҭоуп, ауниверситет аҿы аус шызуала, ԥыҭк ашәҟәқәа астудентцәа рзыҳәан исоурц. Избан акәзар, ирацәоуп ашәҟәқәа аҭоурых иазку, Аԥсны аҭоурых иазку, аха абри ашәҟәы уанаԥхьо, уаланагалароуп абри аҭоурых, унарбароуп ибзианы, еилкка. Убас иҟоу ашәҟәқәа ироуп абри иахьа ҳазлацәажәо ашәҟәы. Иллиустрациа алагаланы иҟаҵоуп. Убри краҵанакуеит ахәыҷқәа рзын, иаҳараӡак ахәыҷқәа рзын, ахәыҷқәа ашәҟәы данаԥхьо, аиллиустрациа ианибалак, иаҳа ихы знеиуеит. 1983 шықәса рзы ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор хада Алықьса Гогәуеи уи ихаҭыԥуаҩ Геннади Аламиеи Мира Константин-иԥҳа илабжьаргеит Аԥсны аҭоурых ала ахәыҷқәа рзы ажәабжьқәа лҩырц. Анаҩс лара лтекст дара аԥсшәахь еиҭаргеит. Мира Хотелашвили лажәабжьқәа акыр шықәса акьыԥхь аҿы ицәырҵуан, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа. Все годы, 80-е и начало 90-х, посвятила вот этому делу. Я писала эти рассказы, стараясь их сделать более простыми и лёгкими для усвоения детьми. Наш президент Владислав Григорьевич Ардзинба предлагал переделать эти рассказы на учебник, но я категорически отказалась, потому что мне хотелось быть вольной и писать так, как я хочу, как я вижу. И он согласился потом со мной. Потом началась война, и всё это прервалось. Ари ашәҟәы аԥсышәала иҭыҵхьан 2010 шықәсазы. Усҟан уи аус ахацыркра дахаҵгылеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Арда Ашәба, аусумҭа аредакциа азиуит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валери Бигәаа. Аиаша ҳҳәап, усҟан иԥсы ҭан, иԥсаҭа лашахааит, Сарион Ҭаркьыл сиазҵаауан, иумоума, ибжьахақәаз рацәоуп, избанзар Мира Константиновна, сара зегь сымам лҳәоит, еибашьраан иԥхасҭахаз, иӡыз, ирӷьычыз ҟалеит азыҳәа, Алықьса Гогәуагьы ус иҳәеит, аха зегь акоуп, напы ҳаркит. Иаҭахым акгьы лҳәон, лара ишылҟазшьаз еиԥш, лаҳкәажәрала, убасҟак еиԥш, абри маҷлшьон, абри иҵегь иҭбааны аӡәы иҟаиҵандаз ҳәа. Аха зегь акоуп, усҟан Валери Леуард-иԥа иакәӡам аԥхьаӡа изаҳҭаз, Гьаргь Кәыҷ-иԥа иоуп ашьҭахь ихаҭәааны егьин, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аԥсышәалагьы урысшәалагьы иахьҭшәыжьыз, иҵабыргны иахьцәыругалакгьы, иаԥхьо дарбанзаалакгьы Аԥсны аҭоурых ианаҳәо ԥсышәала, урысшәала аӡә ҳамҭан иуҭозаргьы, гәахәала идикылартә еиԥш ашәҟәы хазына еиҿкааны иахьҭшәыжьыз. Иӡырго ашәҟәы автор аусура ду мҩаԥылгеит Аԥсны аҭоурых аԥҟарақәа хәҭа-хәҭала рыҭҵаареи рхарҭәаареи рзы. Уи азы лара лхы иалырхәеит алитература ҷыда, аҩыратә хыҵхырҭақәа, иара убас археологиеи аетнографиеи ирыдҳәалоу адыррақәа. Араҟа еидкылоу аматериал, еиҵагылоу аҿар ҳтәыла аҭоурых иазхьанарԥшуа аҟаҵара ауп хықәкыс исымаз ҳәа азгәалҭоит аусумҭа автор. Цель моя была привлечь молодёжь к этому труду, чтобы они, может быть, больше заинтересовались историей Абхазии, и кое-кто из них начнёт работать в этом направлении и внесёт свой вклад в абхазоведение. Я писала, вот цель моя в этом была, чтобы дети всё-таки легко довольно усваивали бы материал, старалась его сделать более простым, более интересным. В то же время эта книга не такая, чтобы как учебник, всё с самого начала до конца пройти, прочитать. Просто, может быть, любитель чего-то одного какого-то периода или какого-то события, может, захочет, посмотрит, потому я назвала «Книга для чтения». Мне трудно её оценить, какая она, легко ли достижима. Аусумҭа аӡыргараҿы иазгәаҭан Аԥсны аҭоурых аазырԥшуа ашәҟәқәа еихшазарц ҳтәыла библиотекақәа рахь. Иҳахәап ҳәа сгәы иаанагоит ашкол хәыҷқәа рзы, арҵаҩцәа рзы. Саргьы схаҭа сазҿлымҳауп ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳкультура, уи азы еснагь аԥхьара ансышәҭо, сҽаласырхәыр сҭахуп. хыхь ишышәҳәаз еиԥш, автор агәабзиара зегь раԥхьаӡа ақәра ду лылҵааит, ҳҵарауаа ираԥхьаз, гәаанагара нызҵаз, урҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Аманшәалара ҳаԥхьаҟа иацаҳҵалааит, уи аҩыза аусқәа даара садгылоит. Ашәҟәы ҭыжьын Аԥсны акультура аминистрра ацхыраарала Мира Константин-иԥҳа Хоталашвили Инал-иԥа 90 шықәса лхыҵра инамаданы. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.